Dzień dobry, witamy Was serdecznie na naszym kanale w drugim odcinku filmu o pięknej Samarkandzie. A wszystkim tym, którzy nie widzieli pierwszej części o tej orientalnej perełce Uzbekistanu, polecamy ją oczywiście zobaczyć. Tam przybliżyliśmy historię tego miejsca, podzieliliśmy się doświadczeniami kulinarnymi i nie tylko takimi. Pokazaliśmy, jak poruszać się po mieście, czy zakupić bilety na pociąg. Oraz oczywiście zwiedziliśmy kilka ciekawych miejsc, między innymi słynny Registan. W tym odcinku podzielimy się kolejnymi doświadczeniami, przygodami i praktycznymi wskazówkami. Oraz rzecz jasna, pokażemy kilka naprawdę wyjątkowych i ważnych miejsc w Samarkandzie, które zdecydowanie warto zobaczyć. Zatem przygotujcie sobie coś do picia, najlepiej orientalną herbatę. Usiądźcie wygodnie, a my zapraszamy Was na seans. Znajdujemy się obecnie przed meczetem Bibi Hanum. W XV wieku był to największy meczet w całym islamskim świecie. Został wybudowany przez Timura na polecenie także jego żony, dla jego żony Bibi Hanum. Było to wybitne dzieło architektury jak na owe czasy. Timur był długo niezadowolony z wyglądu tego meczetu. Ciągle kazał go poprawiać, a że nie był architektem, wyniknęły z tego takie problemy, że już po ukończeniu budowy za jakieś 5 lat zaczęły z kopuły wypadać cegły. W połowie XX wieku meczet był całkowicie zniszczony. Odbudowano go i odnowiono, co dziwne, podczas panowania tutaj Sowietów. Po przeciwnej stronie znajduje się mauzoleum Bibi Hanum, czyli miejsce, w którym jest ona pochowana razem ze swoją rodziną. Chociaż nie był tak zniszczony i oparł się nawet trzęsieniu ziemi, ten budynek też został zrekonstruowany głównie ze zdjęć. Podczas rekonstrukcji tego budynku, podczas renowacji odkryto piwnicę, w której znajdowały się sarkofagi. I tak to pozostawiono dla zwiedzających, żeby mogli zobaczyć te groby Bibi Hanum i jej rodziny. Wchodzimy już teraz do meczetu Bibi Hanum. Związana jest też z nim taka legenda, ponieważ podobno architekt, który budował ten meczet, strasznie się ociągał z tą budową, ponieważ zakochał się w Bibi Hanum i powiedział, że nie dokończy budowli, jeżeli nie dostanie od niej pocałunku. Skradł jej ten pocałunek, oczywiście podstępem, ale wywarł on podobno trwały ślad na twarzy Bibi Hanum. Przez to Timur dowiedział się o wszystkim i niestety architekt zapłacił za to głową. Także nie opłaciło mu się to. Szkoda hopa. Lowela z takich tamtejszych czasów. Tulipan. Tulipan. A tu jak widzicie jakaś wycieczka, sporo jest takich wycieczek właśnie tu zorganizowanych, także można sobie nawet indywidualnie wynająć sobie takiego przewodnika, bo oni oprowadzają nie tylko po konkretnym zabytku, ale też po całym mieście Samarkanda. Podejrzewam, że nie będą to jakieś szalone pieniądze. No nie pytaliśmy Ale lepiej jeszcze. pytać na początku niż na koniec. Tak, dokładnie. Żeby wejść na teren, prawda, Bibi Hanum, trzeba oczywiście kupić bilety, które kupuje się w tej kasie i przychodzimy przez takie brameczki. Tu od razu jest też sklep z pamiątkami, można z tego co widzę jakieś napoje też kupić. Здравствуйте. No nie noszę. Спасибо. Спасибо. Pani tutaj zaproponowała nam też, żeby być naszym przewodnikiem. Chociaż całe to miejsce, w którym jesteśmy, było zrujnowane i odbudowane jest praktycznie na nowo. Ten kamienny cokół, ta kamienna podstawa na Koran, tu jest od czasów Timura. To jest najstarszy zabytek w tym miejscu. A Bibi Hanum to znaczy po prostu starsza żona, czyli ja. Te charakterystyczne dla Orientu są takie wyciągnięte łuki z takim dzióbkiem na górze. To są tak zwane iwany. Ten ma chyba 35 metrów wysokości. To są Iwany niegroźne, a Iwan groźny wiadomo. Zobaczcie sobie, jak ludzie mali wyglądają według tego. Teraz można to porównać. Po środku akurat są ludzie, także zobaczcie, jak to jest ogromne. Tutaj w tych pomieszczeniach zazwyczaj są zwyczajnie sklepy i jak tu przyjdzie
Mahomet to ich tu wszystkich wyciepie, tych kupców ze świątyni, jak to zrobił kiedyś Jezus, nie? Widać, że to jest robota wszystko ręczna i to jest akurat zdecydowanie na plus. Jeżeli chodzi o takie pamiąteczki, to zdecydowanie warto zakupić coś takiego i wesprzeć tych lokalnych artystów tutaj. A zobacz, jak to wyglądało kiedyś. Tu widzisz ten bazar chyba, podejrzewam, tylko w tym miejscu był bazar, ale zobaczcie, jak jest zniszczony ten meczet cały. Tutaj jakieś stajnie się znajdują, o taki karawanseraj. Nieźle to było zdewastowane. To też po trzęsieniu ziemi. Trzęsienie ziemi to jest teren aktywny sejsmicznie. Takie zdarzenia tutaj nie są czymś wyjątkowym i czymś obcym dla mieszkańców Uzbekistanu. Obchodząc te budynki naokoło zauważymy, że nie jest to wykończone jeszcze do końca, nie jest to odrestaurowane. Te mury są nieco zdewastowane. Fronty budynków wyglądają zdecydowanie lepiej. To, co widać na pierwszy rzut oka, to jest zrobione fajnie, ale tu już właśnie boczne fasady, boczne ściany tych budynków już nie wyglądają tak doskonale, ale to też jak najbardziej ma swój urok, ponieważ przynajmniej tutaj widać, jak to wyglądało kiedyś, prawda? A że oni się nie boją, że to się zawali? W środku w tym budynku też to jest nieodrestaurowane, jest to zostawione tak jak było. Przez to tam nie można wchodzić, z tamtej strony też są drzwi zamknięte. Tu to widzisz, może odpaść w każdej chwili. Ta kopuła to jest właśnie ta kopuła, z którą mieli tyle problemu, ponieważ był taki problem z wykonaniem jej. Przypomina mi się inna kopuła we Florencji, z którym też był problem, ale tam to była z drewna. Więźba dachowa była wykonana z drewna, tutaj mamy cegły. Tak to jest, jak wtrąca się do fachowej roboty ktoś, kto, wiesz, nie ma o tym pojęcia, nie? To tak zazwyczaj jest to nie tylko w wypadku właśnie Timura, że on tu ingerował strasznie w projekt tego budynku i to się tak sypało po czasie. I to w każdej kwestii tak wygląda. Jeżeli ktoś się wtrąca do roboty mechanika, lekarza, kogokolwiek, bo stara się być mądrzejszy, no to zazwyczaj nie wychodzi to na dobre. No też po tym, jak ten budynek został zniszczony przez trzęsienie ziemi i później to już to leżało, takie gruzy, to też okoliczna ludność się przyczyniła do dewastacji tego, ponieważ podbierali sobie cegły do swoich domostw z tego miejsca. No uznali, że to już nigdy prawdopodobnie nie będzie odbudowane. O, to świętokradcy. Żeś się nie boli, patrz. Meczet rozbierać swojego bohatera, jakby nie było narodowego, bo oni go czczą jako bohatera Uzbecy, Timura. Choć był krwawym bardzo przywódcą i bezwzględny był, jeżeli chodzi o swoich wrogów. Myślę, że Uzbecy, tak jak każde inne młode państwo, poszukuje swoich tak jakby założycieli, ojców narodu, poszukuje swojej historii, tożsamości. Tak. I czasem budują na jakimś takim, niezbyt, powiedzmy sobie, godnym człowieku. Tak. Ale jednak, który był wielkim władcą, potężnym. Mimo tego, że krwawym, tak. Ale idąc w tym kierunku, cały czas by się musiała toczyć jakoś wojna. Ruscy cały czas tak myślą. Tak, żeby mieć swojego bohatera, bo ten bohater podbiją inne narody i on jest fajny dla nas, ale dla innych to już nie jest fajne. Pożytku żadnej z tej wojny, a tylko ludzie giną, umierają i cierpią. Wszystko toczy się krwawą ręką i toczy się milionami litrów krwi, niestety. A tutaj cykada, ale może ją coś boli, bo coś jest nie tak z nim. Ona ulatuje kawałek i zobacz, już mnie męcza, bo ona się o te płytki tu rozbija. Nie żeby ją szło gdzieś na trawa zanieść, ale ona ucieknie. Zostaw już, ona sobie poradzi, pójdzie sobie na drzewo. No, tylko żeby ją ktoś nie zdeptał, wiesz? A dziury są wszędzie, nawet w tak turystycznym miejscu jak to. Nie unikniemy takich ubytków w ziemi. Także na ulicy, na chodniku wszędzie są dziury i niezabezpieczone. Także trzeba bardzo, bardzo tutaj uważać i patrzeć pod nogi, prawda, w Uzbekistanie. Do środka niestety nie można wejść, ale można zajrzeć, jak to wygląda w środku. Wnętrze jest nieodrestaurowane, co też jest bardzo ciekawe. Naprzeciwko Bibi Hanum meczetu mamy mauzoleum Bibi Hanum, czyli tutaj spoczywają szczątki żony Timura i jej rodziny. Co dziwne, szczątki Timura spoczywają w zupełnie innym miejscu, a mianowicie w jakim, Batko? Górie Amir. Tak, i to znajduje się w innej części miasta. Czyli razem sobie małżonkowie nie leżą, nie spoczywają w pokoju, tylko osobno.
Teraz idziemy na największe targowisko tutaj w mieście Samarkanda, które mieści się za tą oto szumną bramą. No i zobaczymy, jak to tam wygląda sytuacja. A tu są jeszcze takie fajne busiki, jak widzicie, jeden, drugi, trzeci. Tam jeszcze czarny był, mniejsze, większe, którymi można śmigać tutaj po Samarkandzie. Nie wiem, jakie trasy oni robią, ile to kosztuje też nie wiemy, bo nas takie atrakcje co batko. Nie interere. Mnie nigdy nie interesowało. My wolimy pieszką, jak my to wszystkim tu godomy. My pieszką, bo wszyscy chcą nas wozić, taksówkarze, właśnie tacy panowie różni, wszyscy chcą nas gdzieś wozić, a my chcemy pieszką, nie? Bo my lubimy pieszką. Być może coś do jedzenia sobie kupimy, być może też jakoś pamiąteczka, zobaczymy. Są przeróżne słodkości, jak chałwy, baklawy i inne takie. Oczywiście jak to na bazarze, warto się targować, jeżeli coś się kupuje. Podejrzewam, że zawsze podają jakąś wyższą cenę, a można coś tam zbić. Oczywiście w rozsądnych granicach. To nie jest tak, że ktoś wam tu do coś za bezcen, czy też za darmo, jak ktoś myśli. Może jakieś wino domowej roboty. Te już o jednym, wiadomo. Wino domowej roboty jest bardzo dobre, bo jest domowe. Czujesz to? Ta kapusta, co ja wczoraj jadł, ta kiszonka. Ja to czuję, no to są takie kapusty, kiszonka. O, tarzek jadł. To było pyszne. O, właśnie ta zastawa jest fajna. W takim czymś dostajemy dziennie kawę. Herbatkę. A tutaj masosz, czyli rzeźnik. Można kupić sobie nie wędliny, ale surowe mięso. Oczywiście nie kupimy tu wieprzowiny, ale baranina, wołowina, jagnięcina i może też konina, bo oni konina też jedzą. Kurczaki. I kurczaka, nawet mielone jest też. Kurczaki Kurczaki. porządne. Kulturka w lodówkach. W lodówkach wszystko tak jest. Dosłownie jest tutaj wszystko, można kupić wszystko. Za mną po mojej prawej stronie lepioszki, które polecamy, są bardzo, bardzo dobre. Jasny. Te szpinaki. Это szpinak, да? Шпинат. A co это? Это тыква. Tikwa Тыква, да. Богдан. Тут мясо. z mięsem. Минт, A. да. No jak chcesz, to kup. Ile to kosztowało? Po 5000. Złoty 50. Jeden taki. Zimny, no właśnie. Nie, ja coś ciepłego muszę jeść. Dobra. Dobre to jest, trzeba przyznać. Tylko jeden minus, że jest chłodne. Sok z granatu. A taki sok bych sobie wypił Basta z granatu. Пожалуйста, сок, гранаты, идем. A skolko? 10, Tak. 1, 102. 2, Pan sobie tutaj wyciska takie soczki prosto do kubeczków i zaraz kosztujemy z granata. Super sprawa. Praska, wyciskarka i leci już. Dobry soczek. Do wodki хороше? да, сами, Da? O, to super. сами вкусные, сами полезные. Tak, tak, same wkusne. Spasiba. Откуда ты? Polszy. Польша. My z Polszy. Da. Soczek, gitara, kwaśny, ale bardzo dobry. Granat się ogólnie kijowo je, nie? Jako owoc, ale jeżeli chodzi o sok, to jest super. W Turcji też tego jest mnogo, czyli bardzo dużo tego jest w Turcji. Na okolicach Sidy, no. A ja zjem tego, to coś ze szpinakiem teraz. Też dobre. Ale jak dla mnie za łagodne trochę. Czuć szpinak mocno, ale teraz, że chyba przegryzł czosnek albo jakoś papryka, bo poli mnie. Nie, to nie czosnek chyba. Spasiba. Beata mi wszystko zjadła i pada, że pojadła. A jeszcze ani dziury nie zatkał w zębie. To jest taki akuratny. A jaki akuratny? No, ja chcę zjeść. No co to kurde, żeś 2 kołoczyki już po obiedzie? No. Po jednym, znaczy się ty 1,5 i o pół. Milk black. Pani nam tu stolik znalazła ładny. Aha, black milk. No, to jest. To później razem wszystko, nie? Czy chcesz 2 kawy od razu? Loaf, Uzbek soup, noodle soup, samsa, dumplings, tomato, together kebab to inside beef, lamb, chicken kebab. A ploch? Сколько stoi?
35. 35. Jest taki lokalik tutaj przy tym bazarze, także można podejść, są tapczany, są stoliki zwykłe, także można tak albo tak, jak to woli. Ten osz to jest to samo co plow, czyli też ten plow jest to samo co osz. A jeszcze dostał jakieś pomidorki i góreczki do tego, a tu jeszcze ciorka, jakieś warzywka, kawałek mięsa. Na tych folderach to wygląda, że tego mięsa tu jest pełno, nie? Na tym, no a w rzeczywistości to jest ciut inaczej. Czyli to jest w sumie to samo co ten osz, który że wczoraj miał okazję zjeść. A zupa? Tłustą, ale dobra. Ja widzę, że kawał mięsa tam już spory. Oni bardzo tłuste te zupy robią, ale dobre. No jesteśmy już po posiłku i zadowoleni? Zadowoleni. No to bardzo zadowolony i ja tak troszkę zadowolony. Najedzony jestem, to nie powiem, ale ten plow jakoś nie przypadł mi za bardzo do gustu. Znaczy się nie było to złe, nie było to jakieś niedobre, ale jakoś nie specjalnie to moje kubki smakowe. Nie wiem, może komuś innemu będzie smakować, ale ja się tym nie zachwycam. Hamują. Przechodzimy właśnie nad drogą szybkiego ruchu w Samarkandzie. I wygląda to tak. Dotarliśmy do położonego malowniczo na wzgórzu Afreizab, naprzeciw słynnego kompleksu Shah Izinda, meczetu Hazrat Hizir. Jest to nie tylko miejsce kultu, ale też punkt, gdzie historia, duchowość i legenda splatają się w jedno. Zachwyca nie tylko architekturą, ale i atmosferą. Zaś z jego dziedzińca roztacza się widok na zabytkową Samarkandę. Jego historia sięga aż VIII wieku. Został też zniszczony przez Mongołów, a następnie odbudowany w XIX wieku. Dziś olśniewa rzeźbionymi kolumnami, bogatą dekoracją i kolorowymi zdobieniami w stylu perskim. Sam patron meczetu, prorok Hizir, według wierzeń chroni podróżnych i niesie duchową siłę. Pierwszy prezydent Uzbekistanu spoczywa właśnie w tym białym mauzoleum. A tu właśnie jest to wypisane złotymi wręcz zgłoskami. To jest właśnie mogiła grób pierwszego prezydenta Uzbekistanu. Jesteśmy w pobliżu mauzoleum pierwszego prezydenta Uzbekistanu. No mi się wydaje, że to jest otoczka właśnie do tego jego mauzoleum. Tutaj to miejsce, te podcienie z tymi filarami drewnianymi, żeby ludzie mogli sobie tutaj odpocząć. Latem to musi być straszny skwar. Także nie potrzebują takich miejsc. Szkoda, że wszystko jest wybetonowane. Latem tu musi być bardzo gorąco, bo patrząc na Uzbeków, jak oni się ubierają, to ubierają się już na ciepło. Często w kurtki jakieś. Grube puchowe, mimo tego, że tu jest, jest tu bardzo ciepło dzisiaj. Czyli latem to musi być bardzo gorąco, skoro im dzisiaj jest chłodno. A wygląda to bardzo ładnie. Zobaczcie sobie te zdobienia tutaj na suficie. Każdy praktycznie ten sufit jest inny. Albo jakieś motywy na tych balkach. Jest jeszcze kopuła, prawda, tak jak tutaj. Inaczej jeszcze wykończona centralna część tego zadaszenia jest znowu inaczej zrobiona, kolorystycznie. Bardzo fajnie jest to urozmaicone. A tu jest nawet winda dla niepełnosprawnych i można sobie wjechać do góry. Idziemy tędy czy tędy? Dobra, idziemy tędy. Ale patrzcie, jakie ogromne są te pomniki tutaj. To ja sobie myślę, że u nas są wielkie i wypasione te pomniki, a widzę, że tu również. A tu jest taki mega wypasiony pomnik, grobowiec. Zobaczcie jaki. Tu są nawet schody, które prowadzą na górę. Bata, zobacz. No kurczę, to musiało kosztować. No czasem to jest w takich miejscach, takich, jakby nie patrzeć, krajach, które nie uchodzą za bogate kraje, bogate państwa i społeczności też nie są zbyt bogate, a jednak czasem to tak jest, że choćby nie było co do garka włożyć, ale pomnik musi być. Ale to są akurat jacyś... Pewnie bogaci, jacyś zasłużeni, bogaci, być może.
Te zdjęcia są, nie? Na cały czas. No dokładnie i to jest powszechne tutaj. Jak widać, że na każdym nagrobku jest zdjęcie. Ale to akurat nie jest jakieś creepy właśnie, że są te zdjęcia. Przychodzisz na grób swojego dziadka, babci z dziećmi bądź też z wnukami, to wtedy wiesz, możesz im pokazać, jak wyglądała prababcia albo prababcia. To też jest fajne. No. Już nie muszą sobie wyobrażać dzieciaki, jak wyglądali ich przodkowie, bo po prostu widzą. Chyba jednak trzeba było iść przez cały ten cmentarz, bo teraz przeszliśmy przez ta nowa część cmentarza i widzimy tu za płotem, no jest jakiś kompleks właśnie, ale teraz zaś mamy problem, bo nie wiemy, gdzie tam wejść. No. Jest też już taki bardziej cmentarz dla ubogich i teraz pytanie, czy można stąd wyjść od tej strony, czy zaś będziemy musieli iść i to całe naokoło obchodzić. Patrz, ale jakie to jest ogromne, ile tu jest grobów. Jeszcze tam są groby. I tam jeszcze, tam się idzie do końca, może to można przejść jeszcze. No to tam przy tej głównej alei podejrzewam, to była taka aleja właśnie, czy jest aleja zasłużonych, jak to się mówi. Tu już raczej ci mniej znaczący mieszkańcy, prawda, Samarkandy, ci biedniejsi to już tutaj na uboczu sobie leżą. Będziemy po tych ścieżkach tutaj cmentarza z nadzieją, że w końcu gdzieś dojdziemy, bo wszędzie są furtki, wszystko jest w zasięgu ręki, ale nie wiemy, jak tam wejść. Wszystko jest pozamykane. To też jest zamknięte, bo jest kłódka. Wszystko widać. Można byłoby skoczyć do środka, ale no szkoda by było tam nie wejść. No jest tu jakaś ścieżka, która prowadzi gdzieś tam, ale czy my wylezymy stąd, to ja nie wiem. Извините, tam można na dole wejść. You can come down Hmm? and have a ticket and get inside. Okay, thank you. Where are you from? From Poland. Mam z России. O, Извините. Sorry. that's okay. Thank you. Thank you. Są ludzie kumaci też w Rosji i nie można wszystkich oceniać porówno. Tak to już jest. No, po prostu takie jednostki nie mają wpływu na to, co dzieje się w całym państwie, albo mają jakiś znikomy wpływ i nie są w stanie nic zrobić, żeby to zmienić. No. Tak samo za komuny, nie każdy zgadzał się z komuną, a jednak musieliśmy żyć, bo ja też żył jeszcze w czasach komuny i no, też nie mieliśmy zbyt dużego wpływu, dopiero takie poruszenie narodowe coś zmieniło, a widać w Rosji jest za mało odważnych ludzi, żeby się zjednoczyć, albo też to już tłamszą w zarodku wszystko. Nie mają Wałęsy. I nie mają Wałęsy, albo takiego właśnie przywódcy, Mieli który... Nawalnego, ale już go zlikwidowali. No właśnie, dlatego tam to jest zupełnie inna bajka. Jeżeli jest jakiś opozycjonista, no to szybko robią z nim porządek, tak jak z Nawalnym. Chodźmy. Dość polityki. Dość polityki. No ale no, pewne kwestie czasem no, nie da się ich ominąć. No nie. Przez sama rozmowa widzisz, jakoś się to porusza. A no tak jak widzicie, tutaj z góry mamy fajny wgląd na ten kompleks, ale zabłądziliśmy nieco. To nic, no de facto finalnie dojdziemy do celu. Tutaj możemy zejść i jak widać po tej ścieżce wydeptanej, nie tylko my tu zabłądziliśmy. Finalnie będziemy mieć lepsze zdjęcia niż ci, co nie zabłądzili. Tak, bo mamy widok na kompleks z góry. My to zawsze musimy coś Pokręcić. poknocić, zejść ze szlaku, pobłądzić na szlaku w górach, co chwila pobłądzimy. Przyszliśmy teraz do mauzoleum Szach i Zinda. To jest taki znaczący zabytek w Samarkandzie. Jest to mianowicie nekropolia, w której są pochowani Timurydzi, dostojnicy z tego ich okresu panowania oraz, co może najważniejsze i dlatego ta nazwa Szych i Zinda, czyli żyjący król. Jest tutaj pochowany kuzyn Mahometa, który się nazywa Kuzama ibn Abbas. Vorname? Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. I tutaj też pielgrzymują właśnie pielgrzymi wierni do jego grobu. Nekropolia jest bardzo rozległa, żeby tam wejść, trzeba pokonać 40 jakichś trudnych stopni. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tak się zastanawiamy, czemu tu jest dzisiaj tyle ludzi. Chyba z tego powodu, że jest piątek, a oni mają chyba muzułmanie w piątki wolne. Piątki mają święto, no i Święto mają, no to mają wolne i może dlatego nomen omen dla nas też jest święto, bo mamy 1 listopada dzisiaj. Tylko że my jesteśmy tu, a nie w Polsce.
a tu się nie obchodzi 1 listopada. Idziemy do środka, tylko trzeba się dowiedzieć, gdzie się kupuje bilety, chyba tam w środku. Ale jak buty chcesz to kupić? O, tu buty sprzedają. Ale my nie chcemy takich butów. Ten ma fajną czopkę tam. Tutaj kupujemy bileciki. Można też kartą płacić, z tego co widzę. Po ile są? 40. 40? To mają chyba tak wszędzie. Przed nami 40 schodów do góry i teraz idziemy po tych 40 schodach do góry, liczymy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 38, 39, 40. Wszystko się zgadza. Kompleks jest bardzo fajny, z tym, że jest, no, jak widzicie, sporo ludzi, nawet bardzo dużo ludzi, także gdziekolwiek się nie wejdzie, tam ktoś zawsze jest i ciężko w spokoju sobie to tak ogarnąć tu. Dlatego chyba sobie chwilę tutaj poczekamy, może tam ta grupa większa wyjdzie z środka, bo tam jest naprawdę teraz dużo ludzi. Czyli na prawo jest ten grób, tak? Kuzyna Mahometa. Te drzwi zrobione są w latach 1404-1405 i napis na drzwiach głosi: drzwi do raju są otwarte dla wierzących. Tam się wchodzi. Jest kolejeczka do grobu. I oto tutaj spoczywa właśnie kuzyn proroka Mahometa. Jak Ci się podobała wizyta tutaj w Shahizinda? No bardzo fajnie. Tutaj jest wszystko to skumulowane, właśnie te ozdoby, W jednym miejscu. te płytki, te kolory. No ta uliczka jest bardzo charakterystyczna i ciekawa. Ten przesmyk, jak się tutaj idzie, to no naprawdę robi to wrażenie przy wejściu od razu, nie? Także z czystym sumieniem oczywiście możemy polecić. Teraz już kończymy, wychodzimy i zmierzamy do naszej miejscówki, ponieważ czeka nas trasa ile? 3 km około, według map Google, ale my sobie to skrócimy, podejrzewam. Mi się wydaje, że to jest niezaktualizowane, te mapy Google. No tu strasznie są. Bo to, ta kładka, no bo też mi nie pokazywało tej kładki, nie? Też nam kazało chodzić gdzieś naokoło. Teraz już wychodzimy. Ludzi jeszcze troszeczkę tu jest, mimo tego, że już zaczyna się robić ciemno. No jest zdecydowanie mniej niż było, to na pewno, ale mimo wszystko, zresztą popatrzcie sobie, że jeszcze nawet zmierzają tutaj turyści. A otwarte jest do 19, tak? I ostatni rzut oka na Shahizindę. Pięknie to też z tej strony wygląda. No, powiem, że zachwycające są te budynki tutaj. Ten cmentarz od strony miasta, jak widać na tym zboczu, są normalnie groby, a ta ziemia się osuwa cały czas, bo tu widać nawet, że tam są takie osuwiska. No ale groby są, widocznie ten nieboszczyk żaden chyba jeszcze nie wypadł, a może wypadł, dlatego nie wiemy. Może sobie wypadnie, później go na noc pochowią i tyle. No ale kurczę, na takiej stromej skarpie przekozackie to mają. Tutaj właśnie w tych bocznych uliczkach
są takie odprowadzenia, prawda, takie jakby rynny, to wychodzi z każdego domostwa, prawda? Tak myśleliśmy na początku, że to jest odprowadzenie jakiejś wody deszczowej, ale później no przecież kurczę, tu teraz woda leci. Ale to nie są też typowe ścieki, czyli to nie są fekalia, że tak to ujmę, ale to jest woda, podejrzewamy, szara woda, jakaś brudna woda, nie wiem, z prania, z mycia naczyń i być może to jeszcze jakoś odzyskują, chociaż nie snułbym takich daleko idących wniosków, ale po czym domyśliliśmy się, ponieważ czuć zapach proszku do prania i teraz jak ta woda leci, czujemy po prostu zapach proszku, czyli prawdopodobnie ktoś wypuścił wodę z pralki. Znajdujemy się aktualnie przy obserwatorium astronomicznym Ulugh-Bega. Ulugh-Beg to był wnuk Timura, słynny uczony, który wybudował tutaj ogromny 40-metrowy sekstant do pomiaru gwiazd. Sekstant to jest takie urządzenie, którego nawet dzisiaj używają żeglarze, żeby po prostu obliczyć sobie położenie różnych gwiazd na niebie. Służy też do nawigacji. Za pomocą tego urządzenia określił położenie przeszło 1000 gwiazd i planet na niebie. Mierzył też długość doby i pomylił się tylko o minutę w stosunku do współczesnych uczonych. Ulugh-Beg zakończył swoje życie wcześnie za sprawą swojego syna, który już po prostu rwał się do władzy i chciał posiąść tę władzę jak najprędzej. Nie podobało się też ortodoksyjnym muzułmanom to nauczanie o astronomii, które kłóciło się z ich religią. Możemy też to zaobserwować w Europie. Tak samo było z Jordanem Brunem, czy z innymi uczonymi, którzy badali gwiazdy, co nie było zgodne wtedy z nauką Kościoła, która nie była heliocentryczna. Po śmierci Ulugh-Bega jego medresa upadła, jego uczniowie rozpierzchli się, a to obserwatorium popadło w ruinę. Dopiero w 1908 roku podczas prac archeologicznych odkopano tą podziemną część tego ogromnego sekstansu i zaczęto go odnawiać. Dzisiaj możemy zobaczyć, jak to wyglądało w tamtych czasach i jakimi narzędziami posługiwali się ówcześni uczeni i jakich dokonali odkryć. Idziemy zobaczyć ten sekstant, o którym mówiłam wcześniej. To był taki wielki cyrkiel. Sekstant to ogólnie jest taki cyrkiel do mierzenia właśnie kątów, odległości. Wykonuje się specjalne obliczenia i to, co powiedziałam wcześniej, że jest do dzisiaj stosowany w żeglarstwie, ale zamiennie. Jeżeli inne elektroniczne przyrządy zawiodą, to można go użyć i dzisiaj do określenia swojego położenia. Zobacz, tego jest tylko kawałek, widzisz? To musiało być, a z drugiej strony wychodzić druga taka część, tak samo. I tu musiał być powieszony gdzieś ten ogromny cyrkiel gdzieś na tym i się przesuwało to po prostu i w ten sposób się określało położenie gwiazd na niebie. No to na tamte czasy to był kozak z niego, nie? To była nowość w ogóle. On tego nie wymyślił, bo to była nowinka wymyślona, nie wiem gdzie, ale chyba w Europie. Heweliusz. Nie, Heweliusz też tego nie wymyślił. Mi się wydaje, że nawet chyba w którymś dziele swoim Heweliusz wspominał o Ulugh-Begu. Dużo późniejsze czasy, na przykład wynalezienie radia, a już może dwóch, którzy to wynaleźli, bo ta informacja, ten przekaz był słaby. Czasem dwóch ludzi wynalazło coś w jednym czasie. Podejdziemy teraz do zegara słonecznego, który tutaj jest na tym placu, w tym kompleksie. Kompleks nie jest duży, to jest takie rondo, jest ten sekstans po środku, później tu jest prawdopodobnie naprzeciwko tego sekstansu jest muzeum. Zaraz tam wejdziemy, zobaczymy, co tam w środku jest, a teraz zobaczymy sobie ten zegar słoneczny. Nie widać teraz cienia. Musi być cień. Szukamy cienia teraz i nie widzimy tego cienia. Kałon pierun się schował. To nie ma zego, Radek. To co by to było? To masz kalendarz chyba. Kalendarz? Ale jak na jakiś... A nie, no nie, bo tu jest... Nie, no tu są godziny chyba, nie? No. Nie, no zegar. No, Ty, ale to tu jest- robi tu robi cień teraz. Może. No jest 12. To jest 12. No to możliwe, jest akurat 12 na prosto, także nie widać tego tak dokładnie. Tu jest XV-wieczna lampka.
żeby widział pisarz. Tu jest pojemnik na atrament do maczania, takie pióro, no i książka. No i tak się kiedyś pisało I właśnie. taka skrzyneczka, żeby to To jest wszystko... prawdopodobnie z kości jakiejś zrobione chyba. No chyba to. To jest właśnie ten budynek tego obserwatorium, który no, mógł prawdopodobnie, czy też wyglądał właśnie w ten sposób. Jak tort. A wiesz, czego mi brakuje tutaj w tym muzeum? Wyjaśnienia tego, jak działał ten sekwencji. Żadnej animacji, filmów, czegokolwiek, co by wyjaśniało, jak to faktycznie działało. Tutaj mamy na dole księga właśnie Hebeliusza, nowości astronomii i właśnie tam jest coś też o Ługbegu wspomniane i to było napisane w Gdańsku w 1690 roku. No taka ciekawostka. Polski akcent. Symboliczne przedstawienie tych wszystkich uczonych, którzy siedzą przy jednym stole, bo oni żyli w różnych czasach. Między innymi Hebeliusz i Ługbeg właśnie. W Gdańsku tu jest też sekstant. Widzisz jakieś obserwatorium w Gdańsku Jana Hebeliusza. Co możemy powiedzieć na temat wizyty w tym muzeum? No to skromniutko tu jest. Poza tym sekstantem, który jest pewną ciekawostką, prawda, i można tam zajrzeć, można sobie to zobrazować, jak kiedyś wyglądały właśnie te pomiary u Ługbega. No to w samym muzeum no jest kilka eksponatów, ale brakuje jakichś tam interaktywnych ekranów, jakichś filmików, które wyjaśniałyby My działanie jesteśmy do tego wszystkiego. przyzwyczajeni, bo nasze muzea tak działają. A tutaj jest po prostu takie tradycyjne muzeum. Mi się wydaje, że więcej nawet na ten temat to jest w Registanie. Czyli oni tak jakby się skupili chyba bardziej, żeby tam zaopatrzyć to muzeum, a tu to tak zrobili troszkę na odwalsie. To Ale- wystarczyło film, Radek. Film o tym, Dokładnie. jak po prostu się to badało, te sfery niebieskie i Żeby wszystko. tak uzupełnić tą No. wiedzę, bo tu no, przychodzimy, popatrzymy, ale de facto do końca nie wiemy, w jaki sposób ten Ługbeg badał te gwiazdy. Tego nam tu brakuje. Także jeżeli ktoś naprawdę lubi ten temat, może przyjść, a jeżeli ktoś Ma mało spodziewa czasu też, to mało może czasu, sobie odpuścić. bo jest tyle tutaj do zwiedzenia w Samarkandzie, a nie wiem, przyjeżdża na 2 dni, no to na pewno to nie jest punkt obowiązkowy. No i ta cena nie jest też adekwatna do tego, co tutaj zobaczymy, bo jest naszym zdaniem, chociaż to nie jest wysoka cena, ale wygórowana jak na warunki Uzbekistanu, bo w tej samej cenie zobaczymy inne zabytki, które naszym zdaniem są zdecydowanie bardziej atrakcyjne. Tam jest pomnik Ługbega, my nie wchodziliśmy z tej strony, co powinniśmy wchodzić, a tu jak głównym wejściem właśnie do tego obserwatorium idziecie, to jest po drodze pomnik Ługbega. Intryguje mnie, co oznacza ten znak tutaj na tym aucie. Ale mają tu totalno betonoza, wszystko płytkami wszystko wyłożone. wyłożone i tak samo w tych dziedzińcach wewnętrznych to samo, nie? Co dziwne, bo tu mają bardzo gorąco i to wszystko potęguje później, to ciepło. O, dziecko przeszło po świeżym betonie. Bata, ty jest normalnie jak te Indianie z plemienia Chungu-Hoa. Robisz, a ile tu jest? Teraz mi powiedz, kierostopa je od kogo? Bo jak za 2000 albo 3000 lat miasto Samarkanda będzie zakopane i już tu nic nie będzie i potem archeolodzy zaczną odkrywać, to będą wielkie odkrycia. To była osoba większa ode mnie na pewno. A co to za ślady? O, i tu cię mam. Jaki to zwierz? Człowiek. A? Na No piętach tak. chodził. No. Nie, bo w los utopił się i o kurde, tak szedł. No a teraz idziemy do grobu proroka Daniela, tego od lwów, który zasłynął z tego, że jak wrzucili go do jaskini lwów, to te lwy go nie chciały zjeść, nie ruszyły go w ogóle. Anioł go strzegł. Także idziemy odwiedzić teraz jego grób. No i oczywiście prorok Daniel był zarówno ważną personą dla chrześcijan i tak samo dla muzułmanów. I dla Żydów. I dla Żydów, tak. A tu płynie sobie rzeka, co nie jest... I jabłko w rzece. Co nie jest tu bardzo częstym widokiem, prawda, w tych rejonach, bo tu nie jest zbyt wiele rzek. Mapa już sfatygowana, znaczy się wyblakła od słońca. Za dużo na niej nie widać niestety. Bata, może powiesz, co to jest i co ty tutaj robisz? Słyszeliśmy, że tu są jakieś cudowne źródełka, gdzie tu się obmywają. Widzieliśmy, jak myją siebie, dzieci, nalewają do butelek.
i zabierają do domu tą wodę. Jest uznawana jako cudowna ta woda. Tu dziewczynka sobie pije, tata jej daje napić. Idziemy, bo się ustawia kolejka. To jest zaraz przed kasami biletowymi po prawej stronie, także jeżeli ktoś chce skorzystać z tych cudownych właściwości tej wody, to może sobie podejść. Oczywiście musi głęboko w to wierzyć, prawda? No, oczywiście. Jeżeli się głęboko w to nie wierzy, to nie ma sensu, bo się można napić też wody z kranu. Będzie miała takie same działanie, podejrzewam. Hello. 2 adults, please. 2 adults, 50,000. Here? 5 tysięcy to chyba płacą tutejsi. Lokalni, czyli jest spore przebicie, prawda? Lokalni płacą 5 tysięcy, 5 razy mniej. a turyści 25 tysięcy. No i tutaj widać właśnie grobowiec proroka Daniela, a zobaczcie, jak ten sarkofag jest długi. Według wierzeń ten prorok Daniel cały czas rośnie, dlatego jest bardzo, bardzo długi ten sarkofag. Można wejść, nie wiem czemu dzisiaj tutaj nie jest otwarte, ale to może nie wszyscy tu mogą wchodzić. No, prosto. Czujesz moc? Bata czuje moc. Nie wiem, przeszliśmy przez ta brama. Jest otwarto, niby jest przymknięto, ale jest otwarto, nie ma kłódki. No i idziemy po schodach do góry, nie wiem. Można wchodzić, czy nie można wchodzić, ale idziemy. No. Zobaczymy, co tam jest na górze. Doszliśmy do cmentarza. Tu jest cmentarz za nami, tu jest furtka i no i może tędy uda nam się dojść do tej starej części ruin Samarkandy, jeszcze przed najazdem mongolskim, nie? Tu jest jakaś droga, nie wiem, chyba to nie ma jakieś pole minowe. Minniet. Minniet, czyli nie wolno robić głupich min. What? No, coś tu jest, Bata. Już jakieś budynki. Tu jest to muzeum. Ale tu jest jakiś muur. Także nic z tego. Chyba trzeba będzie iść naokoło. Czekaj, na to wzgórze wyjdę. Tam nie ma żadnego płota. To idziemy. Poradzio, bo te stanowiska archeologiczne są tam. To może pójdziemy na te stanowiska, potem pójdziemy tu z powrotem. Przez pola i łąki śliczne idziemy na stanowiska archeologiczne. Ja to mam talent. Kurde, jak ja się marnuję. Jak ja się marnuję, jakieś marne filmy nagrywam, a ja bym mógł być co najmniej Whitney Houston. Puknij się w łeb. Męskim odpowiednikiem Whitney Houston. Ja mam taki wielopoziomowy, wieloetapowy, wielokondygnacyjny głos. Cokolwiek to znaczy. Tu ponoć są susły w tych rejonach tutaj Starego Miasta, Starej Samarkandy i być może te dziury to właśnie po susłach i tu gdzieś te susły się chowią w tych dziurach. Może będzie nam dane zobaczyć jakiegoś susła, tu jest taka mało dziura, czyli tu susełek taki mieszka tylko. Tu mamy uzbeckie łowieckie. Klaps, ujęcie 2 listopad. Jesteśmy na terenie Starej Samarkandy. Tutaj było miasto w VI wieku przed naszą erą, aż do najazdu Mongołów, czyli do 1200 bodajże 20 roku. Później miasto odrodziło się po najeździe Czingis-Hana w troszeczkę innym miejscu, w tym właśnie, w którym jest teraz. A tutaj jest takie wielkie, wielkie stanowisko archeologiczne. Widzimy, że tutaj coś robią, czegoś szukają. I tam niżej, pójdziemy potem jeszcze zobaczyć, jest muzeum z tymi wszystkimi artefaktami, które tutaj wykopali, znaleźli z tego terenu. Tam to wszystko jest w tym muzeum wystawione i można to zobaczyć, można przeczytać coś więcej na ten temat.
A tam właśnie na horyzoncie, i tam się przejdziemy za chwilę, widać jakieś otwory. Może to nie są takie skały, bo to jest bardziej sypki materiał. No ale idziemy to zobaczyć, czy faktycznie tam można wejść i tam coś jest, jakieś, nie wiem, jaskinie, jakieś mieszkania byłych mieszkańców, prawda, Samarkandy. Bata tu zostaje na dole, a ja idę obejrzeć, co tam jest na górze, bo mnie to bardzo intryguje. Także trzeba tam wleźć i zobaczyć, co tam jest. Jest trochę strum, ale co zrobić. No to kurczę, są jakieś jaskinie takie, ale tu by się trzeba było wczołgać. Nie wiem, co tu jest. O kurczę, tu jest, to jakby szkielet ryby wygląda, czy czegoś. Ciężko się tu wchodzi, bo ta glina jest tako, kurde, sypko. Tam wejdę wyżej. Au! Kurde, krwawy sport to jest normalnie. Krew, rozsiołek się, kurczę, bo to chyba nie była ryba, bo to są takie to wygląda jak ryba. Mnie to zwiodło, a to są takie, te osty. I kurczę, to tam było głęboko, ja sobie myślę, że to jest jakieś oś z ryby. Kurde, ale mi leci krew. I tu jest jakiś wąwóz. Ociosane są te skarpy, także pewnie się tu coś dzieje, pewnie jeszcze ciągle czegoś szukają. Widać, że jakieś tam stanowiska są, jakieś otwory właśnie w tych skarpach, prawda, są otwory w ziemi, jakieś dziury, że coś tu się dzieje. Być może właśnie to jest sprawka archeologów, a teraz ja sobie wyobrażam, że tam nie wiadomo kto mieszkał, jakieś ludy pierwotne albo jakieś zwierzę, a to być może właśnie archeologowie tutaj poczynili takie ubytki w tych skarpach, w tych zboczach tutaj. A Bata jest w dole. No, zobaczcie, jak to się kruszy. To jest bardzo sypkie, że to jest takie niestabilne. O, zobaczcie. Tak samo pod nogami to wygląda. I tu znowu kolejne otwory w ziemi. Ja myślę, że tam, wiesz, można wyjść. Tak z daleka to wyglądało, jakby można było wejść. Znaczy się można by było, ale trzeba byłoby się wczołgać tam, nie? To ja by wyglądał, ja cię proszę. Teraz mamy wyzwanie, żeby przejść obok baranów. Ale nie widzę tu żadnego z rogami, to że chyba żaden nam nic nie zrobi. Tak myślę. Jakby był taki z rogami, to by było niebezpiecznie. Bo z baranami to nigdy nic nie wiadomo, nie Batko? Dobra kosiarka taki baran. Nie trzeba byłoby kosić. 3 takie barany bych miał, to bych nie musiał kosić. No potem by trzeba było bobki zbierać po nich. A tam chyba jakiś bunkier, nie wiem, tak przynajmniej mi to wygląda na bunkier. Jeszcze pozostałość po Związku Radzieckim. Może to jest bunkier, a może to jest coś innego. Może zwyczajnie się mylę. O, a tam podjeżdża ten pan. A może tam jakiś magazyn teraz mają, a to może był bunkier. A tutaj karawana. Rzeźby przedstawiające kupców z wielbłądami, którzy przemierzali tutejsze pustynie, między innymi Uzbekistanu, od Chin do Europy. Teraz idziemy właśnie do Muzeum Afrazyab, które nawiązuje właśnie do tej starej Samarkandy, do tych wykopalisk i tam właśnie wystawy w tym muzeum są powiązane z tym miejscem, w którym byliśmy przed chwilą, także idziemy teraz zobaczyć to, czego nie widzieliśmy tam, a jakby nie patrzeć, to od tego miejsca powinno się zacząć zwiedzanie Samarkandy, czyli od poznania historii Samarkandy. A my to praktycznie robimy na sam koniec, ale my tę historię już poznali wcześniej, a teraz po prostu ta wiedza uzupełnimy, nie? Matają coś na okularach. Na okularach? Nie ściągaj, tylko ja widzę to tu w tym rogu, tu. O, czekaj, tu. Coś tu jest. Widzisz to? Mhm. No to musisz się zniżyć. No, lepiej. Dzięki. Здравствуйте. Здравствуйте. 2 adults, please. 2 adults? 2 adults. 8,000. Czyli standard 80 sum, 40 000 sum od osoby.
A przy okazji można sobie kupić jakieś magnesiki, bądź też jakieś pamiątki. Tu jest cały przekrój. Tej gleby właśnie, jak to wyglądało. Widzisz, to jest tak VIII-VII wiek przed naszą erą, VI, IV, II, III, to już jest naszej ery, IX, X, XI. W XIII się stąd wynieśli, bo tu w XIII był najazd tego Chingis-Khana. I tu znaleźli, widzisz tego wojownika? Tam jest, po drugiej stronie. To jest znalezione właśnie w tym rejonie. Fajnie zachowane to jest. No to jest Chyba, też że to odrestaurowane, odmalowali. widzisz? Tak, widzę, że to. Tutaj jest cały ten Te proces. kolory są zbyt nasycone, jak przetrwanie tyle wieków, prawda, w ziemi. No pan tutaj odrestaurowuje to. No, my nie doszliśmy do tych stanowisk archeologicznych, a w pewnym momencie widzieliśmy to i jakoś się nam zapomniało i prosto poszliśmy do muzeum. No te stanowiska tam gdzieś były, prawda. Tutaj jeszcze właśnie wazy, które są datowane na VII-V wiek przed naszą erą. No kurczę, no tyle wieków to przetrwało, aż wydaje się niemożliwe. VIII nawet, VII wiek przed naszą erą. Na wprost, jak się wchodzi, prawda, do muzeum, jest sala, w której są wyeksponowane, prawda, te malowidła ścienne, które znaleźli tam archeolodzy w tej starej Samarkandzie. W tym jednym domu, takim najważniejszym, to był dom jakiegoś chyba Tak. bogacza albo jakiegoś przywódcy, bo to była taka sala, tak jakby mi się wydaje, do przyjmowania jakichś gości ważnych. I to jest chyba odwzorowane w skali 1:1, ta sala w tym domu. Zbyt wiele tu nie widać. Oni jeszcze tego chyba nie odnawiali w ogóle. Tak jak to, prawda, oryginalnie znaleźli, tak tutaj być może odkurzyli odrobinę i zainstalowali tutaj w tym pomieszczeniu. Ale tu można odnaleźć te fragmenty, które są tutaj na tych rycinach. Widzisz tu tego gostka z tymi kokonami? No to jest Ten stoi z tą wzorowane, skrzynką, no. No i chyba władca, bo na takim dużym koniu to podejrzewam, że to... No oni wszystko odzorowywali według rangi ludzi. No. Można sobie też tutaj przyjść na seans. Tutaj jest duży telewizor, który opowiada właśnie o tej historii tego miejsca, starej Samarkandy, ogólnie o historii Samarkandy. Jesteśmy po wizycie już w muzeum. Całkiem spoko, fajnie, że był właśnie ten seans też, który co nieco nam wyjaśnił, mimo tego, że był w języku rosyjskim. To była sensacja, jak to odnaleźli, prawda? Tam nawet z X wieku przed naszą erą były znaleziska. Także społeczność archeologów była bardzo zaskoczona faktem, że w tak dobrym stanie się to wszystko zachowało, mimo upływu tylu wieków. Pierwszy raz pojadymy Matizem tutaj, Chevroletem Matizem. To nie ma jakiś byle jaki Deu Matiz, no Chevrolet Matiz, bo nasz kierowca z Yandexa ma takiego Matiza i pojadymy za całe 5 zł. Także czekamy na pana z Matiza i jadymy. Przeszliśmy sobie na Lawasza do takiego lokaliku tutaj przy Registanie. Mały lokalik, ale jest schludnie czysto, to nam się podoba i lawasz z kurczaczkiem kosztuje 25 000 sum, z wołowiną 35 000 sum. Nie jedliśmy tego lawasza ich mniejszego tutaj, także chcemy skosztować, zobaczymy jak to będzie smakowało. To jest turecka restauracyjka w każdym razie. Lawaszek przyszedł, bardzo fajnie wygląda, jest cytrynka, są papryczki. I zobaczymy jak smakuje, ale fajnie wygląda i ciepły. Lawasz był spoko, ale mieliśmy to trochę mało tego. Wzięliśmy sobie jeszcze po kozackim hot dogu na wynos tym razem, ale zapłaciliśmy za wszystko 73, tak? 1000.
Dzisiaj się tu bardzo dużo dzieje w Samarkandzie przy Registanie, ponieważ jest maraton i jeszcze raz maraton. Pełno ludzi siedzą na takich siedziskach tutaj w tym parku, jest scena jak widzicie, jest dużo szumu, jeszcze ptoki tuną nad głowami, skrzeczą cały czas. No szkoda, że my właśnie wcześniej nie wiedzieli o tym, bo byśmy się przelecieli na pewno, nie? Nordic Walking. Ale to wcześniej były pewnie biegi, a teraz tylko idą. Nie? 2 kilometry. Ktoś już tutaj finiszuje teraz. Tylko to nie jest bieg, właśnie maraton. Może wcześniej były biegi, a teraz z kijkami panowie idą łeb w łeb. Łeb w łeb, co za emocjonujący finisz. Ale ta trójka ewidentnie ich odskoczyła. Zacny dystans, całe 2 kilometry. A tu nawet jakiś fanklub jest. Tu jest sprawca całego zamieszania. Po tej kolacji chyba jeszcze skusimy się na jakiegoś loda, bo tu są takie wymyślne te lody, że warto spróbować. A za nami się rozgrzewa jakiś zespół, prawda? Ja i Trendy zespół kombi. Pogo będziemy tańczyć pod sceną. Sam koncert начнется в 9 часов. Мы группа. Алло. No i zostaliśmy chwilę na koncercie. Będziemy słuchać muzyki uzbeckiego rocka. Ale chyba po angielsku z tego, co tak dało się słyszeć. Klap zaczynamy, scena numer 1, cięcie. Nie, cięcie to na koniec. Znajdujemy się obecnie przed meczetem Bibi Hanum. To jest... Łechta moje kubki smachowe. Teraz idziemy do grobu proroka Daniela, tego od lwów. Jak wrzucili go na arenę z lwami. Ja słyszałam, że go wrzucili do jaskini lwów. No ale już tu też jest pełno gruzu i też śmieci, puszki, nie puszki. I ci puszki.